Helo, fe enw i Morgan Frazer. Dwi'n disgwyl blwyddyn 12 yn ysgol Tryfan Bangor. Rhif y Cystadleuaeth yw rhif 8, a heddiw dwi'n gyflwyno i chi Mab y Mynydd gan Cystadleuaeth. My fyw Mab y Mynydd a charech uwch ar gwynt, etifedd hen gynefin fy nhadan heidiau cynt. Mae mot fy nghi a minnau y Cymru gorau gaid, ein dau o hen wehelydd ac ar ail ein gwaed. Caid eraill fywyd segur a byw yn mir i dref, ond gwella lanco fi gael bod an las y nef. Ond gwella lanco fi gael bod an las y nef. Nis gwmpa beth yw cysgu, ond hyd nes torro'r wawr, a molch a fel y creir yng nghawg y ceinant mawr. Mae gen i'r fil o ddefaid ar lechwedd ac ar ddol, a neb ond mot a minnau i edrych ar ei hôl. Caid eraill wisgo sidan a'i beio pwy a faidd, ond gwella lanco fi gael diwig fel ei braidd. Can gwella lanco fi gael diwig fel ei braidd. Ni fan nhw'n pyrach mwyniant na charu'r hwyn ar millt, neu lomi dros am arian ar ôl yr hyrdod gwyllt. A chyrraedd diwrnod cneifio i sôn am campau'r cwn, gan fyw wrth nant y mynydd, a marw yn ei sŵn. Caid eraill fain o fynor a thoch o flodau ffug, ond gwella'n mot a minnau gael beddrod yn y gryg. Mil gwella'n mot a minnau gael beddrod